Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмыз ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Нафи Џьусои-Т ихьӡ зху алитературатә премиа ианашьоуп ауаажәларратә усзуҩ, апоет, аиҭагаҩ Геннади Аламиа. Ари аҳамҭа аҵакы далацәажәоит иара. Раԥхьаӡатәи аԥсуа дирижиор Виачеслав Аиба иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Аҟаза иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 70 шықәса. Убасгьы рацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡашьеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра аусушьеи рызҵаарақәеи рылацәажәеит амчыбжь азы имҩаԥысыз аиҳабыра реилатәараҿы. Убасгьы аилатәара иалахәын араионқәа рнапхгаҩцәеи жәлар реизара адепутатцәеи. Ҳазну ашықәс нҵәаанӡа иаанхеит ҩымз мышқәак нарыцны. Убри азы заатәи аихшьаалақәа ирзыӡырҩтәуп, иҳәеит Валери Бганба аилатәара аартуа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба дрылацәажәеит жәымзтәи афинанстә ҵақәа рынагӡашьа зеиԥшроу. Доходы государственного бюджета на 1 октября исполнены на 65,6%. Но обращаю внимание, что это от годового плана. Если говорить более определённо по 9 месяцам, да, по республиканскому бюджету, у нас исполнение за 9 месяцев составляет 88%. И исполнение по части финансовой помощи, а именно по инвестиционной программе. Значит, за 9 месяцев у нас по инвестпрограмме поступило всего 495 миллионов рублей из запланированных 1 миллиарда 620 миллионов, что является очень низким показателем. Аԥсны Ареспубликатә биуџьет анагӡара аус аҟны имаҷым аҭыԥ ааннакылоит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистррагьы. Уи аиҳабы Даур Кәырмазиа иҳәеит, жәымзы ирылагӡаны миллиардки 900 миллиони еизыргаран иахьыҟаз, миллиардки 800 миллиони шеизыргаз. Убри аан имӡеит ашәахтә аизгараҿы аиҵахара змоу араионқәа шмаҷым. Невыполнение плана по четырём районам — это Гагра минус 125 миллионов, Гулрыпш минус 2,2, Очамчира минус 32 и Тҟәарчал минус 3,9. И положительные показатели по городу Сухум плюс 35,9, Гудаута плюс 7,1, Сухумский район плюс 39,5 и Гал плюс 0,2. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аӡбахә анаҳҳәа, иазгәаҭатәуп ааигәа аусура ишалагаз иҿыцу аинтернет хархәага. Аминистрра асаит аҿы иаԥҵоуп ашәахтәшәаҩы иуада захьӡу амаҵзура. Уи иазкуп ашәахтә зшәо аусҭкылаҩцәа рус арманшәалара. Ари асистема иалнаршоит ашәахтәқәа ршәара аус ахылаԥшра, аусҭкылаҩцәа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ауал рықәу-ирықәму ианаамҭоу агәаҭара. Дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ имоуп иара ихатәы ихаҿратә ԥхьаӡаратә ԥхьаӡара ҳәа абас иуҳәозар, карточка лицевого счёта. Убри ақьаад аҿы иануп дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ иишәараны иҟоу, иарбану ашәахтә қәҵара зылшо оборот ҳәа акыр имоума, мамзаргьы аштраф ҳәа акыр идума, ахараԥса зду, пеня зду, абарҭ зегьы иахьанырҵо убри акарточка дарбанзаалак имоуп. Убри аԥхьа ашәахтә маҵзура аус анауаз ақьаадла акәын ишыҟаз. Анаҩсан иалагалан аелектронтә система, анаҩсан абри ҿыц алагалақәа аныҟаҳҵа анаҩс иҟаҳҵеит аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аинспекциақәа рыҩныҵҟа аинспекторцәа зегьы ирбаратәы алшара. Дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ ихатә гәаԥхарала ианиҭаху аинтернет ихы иархәаны официалтә саит аҟны иарбоуп абри ацхыраагӡа, личный кабинет ҳәа. Убри ихы иаирхәарц азыҳәан алогин, апароль. Алогин уи иара абри ИНН аномер, апароль иоурц азыҳәан дымҩахыҵроуп иара иинспекциахь ашәахтәқәа ахьишәо. Анаҩсан иоуеит алшара, ианиҭаху дҭаланы иишәаз ашәахтәқәа инеиу, имнеиу, мамзаргьы ауал ҳәа акрынхама, мамзаргьы ахараԥса ҳәа акыр идума. Хымԥада, ари даараӡа ицхыраагӡоуп, даараӡа иарманшәалоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп ашәахтәшәаҩцәа рус. Аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсны иналукааша аполитикатә усзуҩцәеи аруааи аҟазара аусхкеи рҿы зыхьӡ наго рбаҟақәа рықәыргылара азҵаара. Акомиссиа аилатәараҿы ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟа аҟаҵаразы аконкурс рылаҳәара. Ахада ибаҟақәа ықәыргылахоит Очамчыреи Аҟәеи. Ҭыԥс иалхуп иара ихьӡ зху Аҟәатәи ашҭа, иара убас Очамчыра ақалақь. Рыҩ-проектк ианрыхәаԥшы, акомиссиа алахәылаҩцәа ирыӡбеит иара аидеиа шыбзиоугьы, аха макьана иҵегьы ихарҭәаазарц, иара убас архитекторцәа, асахьаҭыхҩцәа дара разгәаҭарақәа ҟарҵеит, иара убас ирыдыркылеит акомиссиа зегьы даара акрызҵазкуа аԥҟара. Акомиссиаҿы уажәшьҭа инаркны иӡыргахоит апроектқәа рмакетқәа. Иара аконкурс ишаҳәо ала, 1:200 ҳәа, 1:500 амасштабқәа инарықәыршәаны, амакет аҿынӡа инаганы иӡбоу апроектоуп акомиссиа зхәаԥшуа. Убри аҟнытә абрагьы иҟан, нас, абас еиԥш азгәаҭара амакетқәа еиқәдыршәарц. Аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны, абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы хара имгакәа ачынуаа аԥсуа бызшәа ахьынӡардыруа аилкааразы агәаҭара иалагоит. Аилак ахантәаҩы Баҭал Ҳагәышь иажәақәа рыла, азакәан инақәыршәан, 2019 шықәса инаркны хышықәса рыҩныҵҟа аԥсуа бызшәа ззымдыруа ачынуаҩ аҳәынҭқарратә маҵзураҿы аусура азин имамкәа дҟалоит. Иахьатәи ҳаԥсшәа х-ҳаракыракала иаҳшеит ҳара. Аԥсшәа аԥхьашьа здыруа, аиҭагашьа здыруа уи акы. Уи актәи аҩаӡара. Уи асертификат иоуеит актәи аҩаӡара ҳәа. Иҟоуп аҩбатәи аҩаӡара. Ауаҩы ԥсышәалагьы дхәыцуеит, ихатәы занааҭ ала дцәажәоит. Уа декономистзар, аекономика бызшәала ацәажәара алшара имазароуп. Зиндырҩызар, зин бызшәа терминологиала ацәажәара азин илшозароуп. Ажәакала, дасу изанааҭла ԥсышәала ацәажәаратә ҭагылазаашьа аҟаҵара. Иҟоуп ахԥатәи аҩаӡара, уи аҩаӡара апрезидент иоума, авице-президент иоума, аԥыза-министр иоума, мамзаргьы апарламент аиҳаб иоума, рызегьы ирымазароуп. Иарбан зҵааразаалак дара аҭак ҟарҵароуп, иарбан зҵааразаалак атерминологиақәа рдыруазароуп, уи азыҳәан уи аҳаракыра дара рҟынӡа инагатәуп. Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан ихыркәшоуп Дед ҳәа хьыӡшьарас измаз аибашьцәа ргәыԥ иалаз 19-ҩык ахьҭахаз аҭыԥ аҿы зыргылара иаҿыз абаҟа. Мышқәак раԥхьа имҩаԥысит иара аартра. Абаҟа авторс дамоуп асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Иара аартра иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, араион ахадара, ауацәа, аҭынхацәа. Аӷьаҩра ахаҵара анаҭахыз аамҭа азыҳәан, абарҭ рҩызцәа аҷкәынцәа имаҷӡамкәа иазгылоит ҳаԥсынра. Иаамлазҭгьы абри аҩыза аидысларақәа, аҭахара, аҳахәра, ахырҵәара, ҳәарада, егьзаамлозар акәхарын иара аиааира. Есышықәса Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьӡала апассаџьырцәа жәларбжьаратәи рымҩангаразы иазунажьуеит 11 000 бланк, аха ари ахыԥхьаӡара маҷуп ҳәа азгәарҭоит Аԥсны атранспорт усбарҭаҿы. Убри инамаданы, ааигәа Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рхаҭарнакцәа рыбжьара аусутә еиԥылара. Аиԥылара аихшьаалақәа рыла иазыӡбан Аԥсны ахьӡала ирзыԥҵәоу ахыхь апассаџьырцәа рымҩангара азин рызҭо 850 бланк рзоужьра. Аицәажәарақәа рылҵшәақәа дырзааҭгылеит Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Равесҭан Габлиа. Аԥыза-министр идҵала сыҟан Москва, аминистр атранспорт азы ареилазааразы, убра аиқәшәара ҳаман, иара абри абланк рызҭо адепартамент аҿы, аминистр ареилазаараҿы ҳаиҿцәажәеит, ҳарҭ ҳаҳәеит 1000 инеиҳаны, аха дара рстатистика ишылаҳәо ала, абланкқәа иашаны хәыҷык агхақәак ҳамоуп, ҳагхақәак иаҳдыруазароуп. Напаҵаҩ иҩит 800 бжаки рҟынӡа. 500 уажә иҳарҭеит, нас ари 500 ишраҳҭо даргьы игәарҭоит, иаанхаз 300 бжаки ашықәс нҵәаанӡа иҳақәхап ишыздыруа. Абри зегьы ишақәшәо рхақәыршәаны иҟарҵар, нас ҳаԥыхьа аиҿцәажәара ҳамоуп, 11 000 рҭыԥан 14 000 ҳарҭоит. Хҭысла ибеиаз амчыбжь иаҳзаанагеит ацәыӡқәагьы. Асабша аҽны наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәеит Аԥсны АССР акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, СССР ажурналистцәа реидгыла ҳалахәыла Сергеи Михаил-иԥа Кәыҵниа. Аҵыхәтәантәи имҩахь ажурналист днаскьаргарц алахьеиқәҵаратә митинг ахь имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Асабша аҽны убасгьы иқыҭа гәакьаҿ Аҷандара анышә дамырдеит аныхаԥааҩ Заур Чычба. Доуҳала ибеиаз, здунеи ҭбааз, гәыла-ԥсыла ҳдоуҳатә культура иазыҟаз ауаҩы 30 шықәса инареиҳаны Дыдрыԥшь ныхаԥааҩс дыҟан. Адинхаҵаратә еиҿкаара Аԥсны аныхаԥааҩцәа рхеидкыла ахантәаҩыс даман, Аԥсны абыргцәа рхеилак дахаҭарнакын. Заур Чычба наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц Аҷандараҟа имҩахыҵит атәыла ахадара, араион ахаҭарнакцәа, ақыҭа ауааԥсыра. Иахьа аԥсабара зыԥсахыз иисыз Заур Чычба уахь иҟоу далхымзааит, уахь иҟоуп, уахь ауп аус ахьыҟоу. Ара диист аԥсабара аҟны, аиаша шаҟа бзиа ибоз ала аиаша ахаҵара идикылт. Аӡахра ҟаиҵеит Лыхны ауахәама аҟны. Ари иара илкааны иман аныҳәара, аныҳәара зегьы иргәаԥхо, ҳаршаз ишҟа аныҳәара зегьы иргәаԥхо, Анцәа иҟаиҵааит ҳәа абри акәын ииҳәоз есымша, уахь иара иҟоу иҽалаимхӡеит, арахь ҳара иҟоу пату иқәҵаны, даараӡа игәы иалаз акы акәын, абри ажәлар рхы еихәшаны иахьыҟаз, ажәлар еицны, рызегьы еицгәырӷьо, еихәшара ыҟамындаз ҳәа абри акәын игәы иҭаз, абри акәын дызхәыцуаз, абри ҳара ҳазхәыцны, ҳахшыҩ азышьҭны ҳҟалар Анцәа иҟаиҵааит, гәыкала, ԥсыкала, ҵакала, аӡәык еиԥш ҳазегьы шыҟаҳҵо Анцәа иҟаиҵааит. Иара ихьӡ аанхоит, избан акәзар, иара аиаша иҭахон, иԥсадгьыл бзиа ибон, иԥсы идгьыл шеимадаз идыруан. Жьҭаара 10 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуан еицырдыруа аҵарауаҩ, ауаԥсжәлар рышәҟәыҩҩы, апублицист, аиҭагаҩ Нафи Џьусоути ихьӡала иаԥҵаз алитературатә премиақәа рыҭара иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә. Уахь ааԥхьара иман еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, апоет Геннади Аламиа. Иара ианашьан Нафи Џьусоути ихьӡ зху алитературатә премиа. Уи апоет изы иааннакыло аҭыԥи аҵаки дрылацәажәеит ҳаиҿцәажәараҿы. Ирон Фандыр захьӡу аҩымҭа аԥсшәахь еиҭагоуп. Иахьӡышәҵеит иара «Ауаԥс ԥхьарца». Абри аиҭага азы шәара ишәанаршьеит иреиҳаӡоу аҳамҭа. Автор, аиҭагаҩ, ашәҟәыҩҩы, апоет изы абас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа ҵакыс ирымои? Аҳамҭа, ахәыҷы дынхәыҷы нахыс аҳамҭақәа бзиа ибоит, асмоҭацәагь аҳамҭа, са смоҭа аӡӷаб сымшира аҽны диит, адунеи аҿы исоухьоу аҳамҭақәа зегь раасҭа деиҳауп. Ҳамҭа зҭахыми, аха аҳамҭа аҟазарц азыҳәан, аҳамҭа ҟаларц азыҳәан џьара аус аҟазароуп аԥхьа. Иаразнак акгьы ҟамҵаӡакәа аҳамҭақәа урышьҭалар, иламҵаӡакәа иаасрыхуеит ҳәа уалагар, уи хәыҷык ибзиам. Иаԥсоу сара бсазҵаауазар абыржәы, абриаҟара ҳаҭыр ақәҵаны, ари Нхыҵ Уаԥстәыла, хыхь Владикавказ уа аизара дуӡӡа ҟаҵаны, аҳәынҭқарра ахада уа иреиҳау ирымоу аҳамҭа Васлав Уасетиа уи сырҭахьан. Уи ашьҭахь ҵаҟа сҳәомызт, Лбааҟа, Алада, Нхыҵ Уаԥстәыла исыԥхьан абри аҳәынҭқарратә премиа санаршьеит, ажәакала, сара сҩыза гәакьа ҳәа исымаз, даара бзиа избоз Нафи Џьусоити иҟаз убри ихьӡ ахуп, иара убри апремиа сырҭеит. Уи са сзыҳәан даара ҵакы амоуп. Иара абри ашәҟәы ахаҭа, абри апоет ихаҭа дҳаракӡаны дсымшьозар, иара даԥсоуп ҳәа исымшьозар, исзыҟарҵаз абри, абарҭ аҳамҭақәа роума, даҽакоума, даҽакоума, ҳаҭыр исықәырҵаз уиаҟара, ишԥасҳәари, сыԥсаӡам ҳәа сҳәаргьы ҟалон, аха сара схы сааҟәыҵны, иара даԥсан, иара даҽа бызшәак ала ибжьы, иажәеинраалақәа абжьы ахьырхалаз убри ҵакы амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари ашәҟәы еиҭаҭыжьын 2014 шықәса рзы, аха уаанӡа акыр шықәса раԥхьа, раԥхьаӡа акәны ианҭыжьыз, ианеиҭагаз ашықәс азоума ианҭыжьыз, насгьы абри аҩымҭа залышәкааи, ишԥаҟалеи аиҭагара? Сара Уаԥстәыла Гәдара акыр сныҟәахьан, арахь ала Қырҭтәылала уцаратәы ианаҟаз аамҭақәа раан кыр, избанзар ҳара аҵара еицаҳҵон ауаԥсқәа гәыԥи ҳареи Москва. Ҳанҭалаз 76 шықәса рзы, 76 шықәса рзы ҳалгахьан аинститут, 77 шықәса рзы, 78 шықәса рнахыс сара Уаԥстәылаҟа сцо-саауа саҟан. Уа сахьымнеиц ҭыԥгьы ыҟаӡам, иааџьоушьартә иҟоу аҭыԥқәа рҿгьы снаргахьан, уажә Уаԥстәыла абаҟоу, Аԥсны абаҟоу, аха Аԥсны иаҳа иахьазааигәоу ҳәа арахь сганы исдырбахьан, ажәытә аиҭанеиааира шыҟаз, абри агәра угартә еиԥш убыс исдырбахьан. Уи аҟынтә сара, нас, ари апоет иӡбахә саҳахьан, еиҭагақәа урысшәала еиҭарымгахьаз, уи саԥхьахьан. Акреиҭазгозар, усҟан абри иоуп еиҭагатәу ҳәа сгәы иаанагеит. Снапы сыркит. Убысҟан ҳаибадырхьан, Нафи Џьусоит дуӡӡа ҳәа сызҿу, уи дагьпоетын, дагьҵарауаҩын. Иара иашьеи сареи аҵара еицаҳҵон, ҳаибадырхьан. Убри сара даара дсыцхрааит, абри аниасҳәа абас сгәы иҭоуп ҳәа, абри цәаҳәанҵала аиҭага иара иҟаиҵахьан, аклассикатә цәаҳәанҵа. Ус баша ажәақәа еиҭаган акәымкәа, иара амузыка бжьгьы уаҳауа, даҽакгьы, даҽакы, абызшәа узымдыруазаргьы, абызшәа удыруашәа уҟазҵоз убри аҩыза сиҭеит иара. Убри алоуп са сшалагаз. Избанзар, сара уаԥс бызшәа сыздырамызт, уажәгьы кык-ҩбак издыруа акгьы сыхәомызт. Абри ныҳәа ыҟан, иара ииубилеи изкны, шықәсқәак раԥхьа иара дахьиз ақыҭа Нар ҳәа иҟоуп. Убра сықәгылар акәхеит, ирацәаҩӡаны асасцәа адунеи зегьы аҟынтә иааԥхьан, егьин ус ныҳәа дуӡӡа рыман. Убра ирҳәеит, абри иҭеигарц азыҳәан ауаԥс бызшәа иҵеит ҳәа. Сыӡбахә анырҳәоз убыс рҳәан, уажә са сықәгыланы арҭ амц рҳәеит ҳәа сзымҳәеит, аха нас шьҭа интервиук ансымырхуаз исҳәеит, са ауаԥс бызшәа сзымҵаӡеит, исҵаргьы сҭахызар ҟаларын, аха уи сзымҵаӡеит, издыруеит ҳәа сызҳәаӡом, аха абри цәаҳәанҵалатәи Нафи Џьусоит иҟаиҵаз схы иахьасырхәоз азыҳәан уаԥс бызшәа здыруашәа убыс соуп ҳәа убыс сҳәеит абра, убри ашәҟәы аҟны. Иҟоуп убыс еиԥш ацәаҳәақәак, иара абри ашәҟәы аԥхьа жәак ацымхәрас иҟасҵаз аҿгьы исҳәоит џьара, анбанқәа рҭыԥқәа ааԥсахзар, аԥсуа ауаԥс ҳәа уаԥхьоит. Анбанқәак рхыԥхьаӡаралагьы иаҟароуп, аҭыԥк хәыҷык ааԥсахзар, аԥсуа ауаԥс иџьашьатәуп. Ирон Фандыр аԥсшәахь ауаԥс ԥхьарца ҳәа еиҭазгеит. Ҳажәларқәа лахьынҵала ишеиԥшу еиԥш, гәҭыха-ҳәагас, гәырҩа-хҽыгас ишьҭырхыз амузыка рҳәагақәа Фандыри аԥхьарцеи еиҿартәышьала, бжьгашьалагьы еиԥшымзар ауазма ҳәа. Ну, изысҳәо, аиҭагара нас иара Фандыр, ауаԥс Фандыр ҳәа ахьӡын, урысшәала џьара иахьеиҭарго осетинская лира ҳәа еиҭаргахьеит. Лира ҳаргьы ҳамоуп, ахымаа, уи ҟауҵар ҟалон, аха сара иара ахаҭа сымбеи, изакәу анызба, уи аԥхьарца ахаҭоуп, иара абра ацәаҟангьы хәыҷны иануп. Еиҭазгахьоу рацәоуп, егьуп, аха иааҟасҵахьоу егьи са схатәы жәеинраалақәа роума, убриаҟара агәаҳәара сызҭахьоу акгьы ыҟаӡам. Иарбан принципла иалышәхуеи еиҭажәго аматериал? Аҩымҭа, сыздырам, ажәеинраалақәа, апрозоума, иарбан принципала иалышәхуеи? Баша ишәгәаԥхаз, шәгәаҵанӡа инеиз акәу, мамзаргьы? Сгәаҵанӡа инеиз уи аполитика иадсҳәалаӡом, аха сара уажәы аиашьара, иаҳҳәап, аҟабардақәа, ҳара ҳаиашьара шаҟаҩ ижәдыруоуп, урҭ ртәы еиҭазгар сҭахуп, ирдыруазар, аԥсуа ԥхьаҩцәа ирдыруазар, ҳаишьцәоуп ҳәа мацара ҳазлеишьцәагьы ирдыруазар сҭахуп. Уи аҟынтә убри апринцип алагьы еиҭазгақәоуп, абра Заур Налоев ҳәа абра хыхь, аҟабарда поет дуӡӡа, аҵарауаҩ дуӡӡа, Аԥсны аҩыза дуӡӡа иҟаз, убри иажәеинраалак сиҭахьан жәытә, сара исыхьӡынҩылан Гәымсҭа ахьӡ. Абыржә ааигәа иара 90 шықәса диижьҭеи иҵит, убри ажәеинраала еиҭазган, ажурнал ианылеит. Убыс, ишԥасҳәари, абри са, даҽакала исҳәаргьы ҟалоит, абри са сҩымҭақәа рҿы, сара сажәеинраалақәа, схатәы жәеинраалақәа рҿы исзымҳәаз, исҳәарц исҭахын исзымҳәаз, аха даҽаӡәы ииҳәаз ансымԥыхьашәалак, убри ԥсышәала ирцәажәон, сара истәны, са истәны ҳәа иаҵазыҩӡом, аха сара истәны иҟаларц убас исҭахуп, убри ауп аиҭагара аҭакԥхықәра, ани ажәеинраала ануҩуа аҭакԥхықәра уара уоуп издибаа, ибзиазаргьы ицәгьазаргьы. Аха аиҭага анеиҭоуго ҩбаны, ҭакԥхықәрак умоуп, иара изҩыз иҿаԥхьагьы уара ухаҭа еиҭазгаз уҿаԥхьагьы, уи даара, даара ихьанҭоуп. Зыӡбахә ҳамоу аҭакԥхықәра аныԥшуама ҳаамҭазтәи алитература? Апоезиеи апрозеи знапы алаку еиҵагылоу абиԥарақәа рырҿиара шԥеиҿкаау? Иҟоума иахьа иҭыҵуа аҩымҭа ҿыцқәа, хылаԥшра азҭо, ахә зшьо акритикцәа? Иҟаӡам. Уи егьрыцҳароуп иара. Дасу ииҩуа, дасу иаҳаҩуа, ииҩуа ҳәа сҳәом, дасу иаҳаҩуа, уи ибзиоу, ицәгьоуп, ҳа ҳзыҳәан ибзиоуп, егьирахь зын ибзиоу ҳзымдыруагьы ус, иқәгылан иаԥхьоит аҿаргьы урҭ, уа ианраҳалак иргәаԥхоит, егьиуеит, уи зегьы, уигьы ыҟоуп, аха сара, иаангылан иҟоуп алитература, акгьы ыҟаӡам, аҿар ыҟаӡам, егьыӡам ҳәа ҳәашьа сымаӡам. Ус иҟазар ҳа ҳамшьҭа цәгьан, ҳа ҳашьҭахь акгьы ыҟамзар, ҳамшьҭа цәгьан, акгьы ҟамлаӡеит ҳәоуп иаанаго. Анцәа иџьшьаны ҳамшьҭагь цәгьаӡамызт, иҟоуп аҿар, даара узықәгәыӷша аҿар ыҟоуп. Уи сеигәырӷьоит. Аха убарҭ зегьы-зегьы мҩақәҵатәуп. Ҳара зегьы, убри, егьи абиԥара иатәыз, иҟаҳҵоз зегьы ус баша, убриаҟара идраӡон, убриаҟара иахцәажәон, убриаҟара еиқәшәарақәа уаԥхьа еилдыргон, ажурналқәа рҿы, агазеҭқәа рҿы ианылон убри астатиақәа, акритикатә статиақәа, аилыргаратә статиақәа анылон, даара урхәыцыртә еиԥш. Сара исгәалашәоит, Владимир Ҵнариа ҳәа критик дуӡӡак дҳаман. Убри зны ус иҳәахьан, сзыҳәан сгәы иалсны акәӡам ишсгәалашәо. Иажәеинраала ицәаҳәақәа маҟа-ҿамҳәа ххы инеилаҳауа ҳәа абри сзиҳәан. Џьара, иашаҵәҟьаны исҳәоит, сара сандырҽхәозгьы ыҟан, нас сара ажәеинраала шкәакәақәа ҳәа изыхьӡырҵаз. Ус уи ала сыҩуашәа рбон, аха сара ажәытә аԥсуа поезиа, аԥсуа поезиа Фама, Фама, колхоз ԥара уфама ҳәа уи поезиаӡа, апоезиа, иара Нарҭаа репос аҟан иуԥыло, ҽаџьара иуԥыло, убри, ҳәап, ажәеинраала шкәакәа ҳәа, мамзаргьы даҽак зхы иқәиҭу ажәеинраала ҳәа уҳәар ауан. Убри акәыз џьысшьон сара, аха нас ари ус иҩит. Иахьа уажәраанӡагь сазхәыцуеит, ани схаҿы инхеит, абас еиқәымшәо ацәаҳәақәа, абас инеилаҳауа, иҟалар сҭахӡам. Ами сгәалашәаны. Усҟан саагәааны, уара иуҭаху ҳәа, ус ишысҭаху соуп ҳәа сҳәар, акгьы алӡомызт. Усгьы иарч дсылаӡам аҩра иаҿу, иара ихаҭа ибаӡом, аха абас аганахь игылан иахәаԥшуа ауаҩы иаҳа ибарҭоуп, убри уеиҳәар, иудукылар ҟалоит, иудымкылар ҟалоит, амала акгьы ҟамлаӡазшәа, зегь бзиоуп ҳәа, нас ҳара ҳшеибарҽхәо еиԥш. Нас аԥсҭазаараз ҳшыҟоу еиԥш ами, егьа урџьатәызаргьы, акы уаҳәозар, акыр уарҳәома, уара убзиоуп, уара ус Аԥсны еиқәурхеит, егьит ҳәа, ус ами ҳашцәажәо, ус акәӡам ишыҭаху. Алитература иҭакԥхықәра дууп. Уа занааҭс ишьҭызхыз ауаҩы, иажәеинраалақәа зегьы ирыҩуеит рҳәоит, аха занааҭс ишьҭызхыз ауаҩы, уи ахәшьарагьы аиуроуп, иагугьы иаҳароуп, ибзоугьы идыруазароуп, деиӷьхарц азыҳәан, ԥхьаҟа ицарц азыҳәан аҩаӡара. Сара иахьа усазҵаауазар, амала, уи аӡәгьы игәы иалсӡом, саргьы сналаҵаны, ҳара ҳҟазара аҩаӡара хәыҷык иларҟәны, убыс иҟаҳҵеит. Ҳара абри ҳполитикаҿ ҳшыҟоу еиԥш, аанда лаҟәыми, избалак, иаазҭаххалак ахыҩрны уахь рыҽҭарыжьырц иаламгало, нас, иахьа сареи абас ҽа ҩыџьа-хҩык ҳада иахьа апрезидентра злымшо аӡәгьы дыҟаӡам. Ус убри иаанаго аанда, абри ҳахдырра аанда лаҟәуп ҳәоуп, аҟазара аҟны уаҩы изанаҟала зынӡаск уи трагедиоуп. Хәыҷык иҳаракызароуп. Ҳара ҳаԥсуаауп, уигь ҳазхоит ҳәа, уигь ииҳәогь ҳазхоит, кәашаракгьы ҳкәашар уи ҳазхоит, шәак ҳҳәар уи ҳазхоит ҳәа ус шьҭа иахьа иауӡом. Аҩаӡара ҳаракны ҳҟалар усҟан иканаԥсогьы иканаԥсоит, ишьҭнахуагьы дышьҭнахуеит, иаҳа-иаҳа аҳаракырахь ицоит. Ус акәымкәа, зегьы иааҟаҳҵо зегь бзиоуп ҳәа ҳаибарҽхәо ҳаилатәар, камбашьк ҳаман иахьыз, иқәҿаҳҳәан, ашаха акәыршо, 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 ашьыжь ҳаннеи ихышәҭны икажьны иаҳбеит, џьара ҭыԥк иҿықәгьежьаауан. Убыс уаҩы ихьыр ҟалоит, уи аҟынтә наҟ ԥхьаҟа дцарц азыҳәан амҩагьы ирбатәуп, иаҳәатәуп дзыԥсоу, дзыԥсаму. Изеиԥшрои ҳлитература аԥеиԥш? Ҳлитература аԥеиԥш даара ибзиоуп. Ҳара, убри ишысҳәаз еиԥш, нас уи акагьы идҳәалоуп. Убыс иҟалар, акритикагь цәырҵны, егьи аицәажәарақәагь ҟаланы, егьи абри аҿиара, алитература аҿиара иацхраауа аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳго ҳалагар, ҳлитература амҩахатәра даны иҟаӡам. Уажәы алшара ҳазымҭои уи аҟаҵаразы? Ҳаиҿкааӡам, убриоуп, уаҳа аӡәы иҟаушәымҵан имҳәеит, ҽак имҳәеит. Насгьы, мбои шыҟоу, уи анашьцылалак ауаа акгьы роумҳәо, иҟарҵо зегь бзиоушәа анырбалак, нас агәаарақәагь ҟалоит. Аибаргәаара ҟалоит, ҽак ҟалоит, аицкәашара ҟалоит. Убри иацәшәоума, егьиума, исзыхҟьо сыздырӡом, избанзар, дарбан поетзаалак дгенизаргьы. Сара уажәы Таиф Аџьба генис дсыԥхьаӡоит, са сзын. Са сзын мацара акәӡам, Таиф Аџьба. Убриаҟара иажәеинраала, иарбан закәызаалак жәеинраалак исгәамԥхо цәаҳәак џьара ахаан џьаргьы исымбаӡац. Уи бзиоуп, уи сҳәоит, уи сагьацәшәаӡом, аха егьырҭ ҽа шьоукы цәаҳәоума, нас, даҽакума, даҽакума, ҩымҭоума, исгәамԥхақәо ами, убри изысгәамԥхогь сҳәароуп, амала зегьы исгәамԥхеит ҳәа уи иаанагаӡом, уи ахәшьара ауҭоит, уи алаҳәа акәӡам, уи ауаҩы игәаԥхо ауп, игәамԥхо ауп. Сара аурыс алитература аҟынгьы апоетцәа дуӡӡақәа зегьы-зегь еиԥшны избаӡом, аха уи иаанагаӡом урҭ аӡәы деиҵоу, деиҳау, еиҵоу ҳәа гәасҭоит. Егьирахь, ҳара ҳҟынгьы убыс ианаҟалалак, зегьы маншәалахоит, алитературагь ҟало, избанзар, еиҭасҳәахуеит. Абри анеиҭазгозгьы збеит сара, изакәызаалак акы, уи иузеиҭамго, иузымҳәо, аԥсышәала иузымҳәо акымзар акы ыҟаӡам. Акызар абри аинтернационалтә жәар ҳәа иҟоу, нас, аамҭа иахылаз зегьы ирзеиԥшу, адунеиаҿ ирзеиԥшу ажәақәа уи ирзеиԥшу ауп, уи еиҭазгоит ҳәа уалагаргьы хәыҷык ииашаӡам. Егьирахь, иарбанзаалак афилософиоума, иарбан хырхарҭазаалак аԥсышәала иузымҳәо, изакәызаалак акгьы сымбеит. Амала иҳаздырӡом инарҵаулан. Иаҳдыруазҭгьы, ҳбызшәа иамоу анархеи, аҵаулареи, аҳаракыреи, урҭ раҳаҭыр азыҳәангьы алитературагьы ҟалароуп. Абызшәа зегь шьаҭас ирымоуп, аҟазара иарбанзаалакгьы абызшәа шьаҭас иамазароуп. Абызшәа анаҳҳәо, алитература анаҳҳәо, абызшәа мацара ҳәа акәӡам, абызшәа зегьы ирышьаҭоуп. Убыс изаҟалар, ҳара ҳхәыҷқәа абри иахьцозаалак ақәҿиарақәа рыманы ихынҳәуеит. Зехьынџьара аспорт ҳҳәап, аспорти абызшәеи злеидҳәалои ҳәа уҳәар ҟалоит, аха ас ақәҿиарақәа аныҟоу, абри аренессанс ҳәа акы уҳәоушәа, абас ҳаҿиара абас иҳаракны ианыҟоу аспорт мацараҿы иаанымгылароуп, акәашара мацараҿы иаанымгылароуп, ашәаҳәара мацараҿы, алитература зегьы-зегьы ааидкыланы, зегьы-зегьы ааидкыланы ԥхьаҟа ианцалак, ҳара ҳхыԥхьаӡара маҷзаргьы адунеи аҿы ҳаицырдыруа. Ус ҳаҟан Баграт Шьынқәба ихаан, Дырмит Гәлиа ихаан, ҳара адунеи аҿы ҳардыруа аԥсуа ҵас, ҳжәлар ҵас, аԥсуа ҵас, нас ажәлар ҵас ҳаицырдыруа, ҳаҭыр ҳақәырҵо ҳазлаҟаз, раԥхьа иргыланы алитература акәын. Уа нас ара атеатргьы ыҟоуп. Атеатр ауп, атеатр аҟноуп иаҳагьы абызшәа ахьышьақәгылашьа. Атеатргьы убраанӡа аҳаракыра ыҟазароуп. Ҳара иаҳбалак, нас, асценаҿы иааины ианаақәгылалак, уи зегь бзиоуп ҳәа акәымкәа, убраагьы абызшәагьы, ақәыргылашьагьы, аҩаӡара иҟоу иахьа адунеи аҿы иҟоу аҩаӡара иац иаҟаз. Иҟоу, анахь иҟоу ҳәа акәымкәа, иара ҳара ҳтеатр аҩныҵҟа иҟаз аҩаӡара дуӡӡа, Азиз Агрба, Леуарса Касланӡиа, Дора Зыхәба, Еҭери Коӷониа, ус ирацәаҩӡаны абарҭ аныҟазгьы атеатр, аԥсуа театр заҟа иахьынӡаҳаракыз, убраанӡа иҳаракны, иахьатәи аамҭа егьақәшәо, иҿыбааны абас ианаҟалалак, убри алагьы, иара уигьы ижәдыруеит, атеатр аспектакльқәа рыманы ианцалак, иахьынӡа аԥхьахәқәагьы ааргоит, иахьынӡаргәаԥхо. Ажәакала, абас ҳхыӡара ҳгароуп. Аха, абри сҳәоит, нас уаҳа сажәагь сроузар акәхап, иааҟаҳҵо зегьы-зегьы хӡыргара мацара иазкымзароуп, аҩныҵҟа ҳажәлар рдоуҳатә культура ашьҭыхра, реилкаара, аҳаракра, абри егьырҭ ацәгьа-мыцәгьақәа иахьа ҳгәамԥхо иҟоу аҭыԥ рымамкәа рыԥсҭазаараҿы, убри зегьы аҭыԥқәа ҟазарыла инкыланы иаҳзааҵар, аҭыԥ ҭацә ҟамлар, убарҭ иахьа иаҳцәымӷу аҟазшьақәагьы заҟалаӡом. Раԥхьаӡатәи аԥсуа хортә дирижиор Виачеслав Ҳаиба иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 70 шықәса. Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ инысымҩа беиан хҭысла. Урҭ анаҩстәи анҵамҭаҿы дырзааҭгылоит ҳкорреспондент Наала Чхинџьериаԥҳа. Виачеслав Максим-иԥа Аиба ихьӡ аҭоурых ианхалеит раԥхьаӡатәи ипрофессионалтәу аԥсуа хортә дирижиорны. Иара дхәыҷаахыс бзиа ибон аԥсуа жәлар рашәақәа рзыӡырҩра. Иԥсҭазаара зегь здиҳәалараны иҟаз азанааҭ алхра ҟалоит иқыҭа гәакьа Аҭҳара. Аконцерттә программа рыманы иқәгылон Ражден Гәымба напхгара зиҭоз аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль. Урҭ рықәгылара иаршанхаз арԥыс лакҩакрада иӡбоит амузыка иԥсҭазаара адиҳәаларц. Убас дҭалоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа, адирижиор изанааҭ ала. Анаҩс иҵара иациҵоит Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә консерваториаҿы. 75 шықәсазы аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿы дирижиорс дҟалоит. Виачеслав Аиба иҭаххоит иԥышәа аизырҳара, аопера-симфониатә дирижиорра акурсқәа дырхысуеит. Какова особенность вот Вячеслава Айбы, чем он выделяется среди других дирижёров наших абхазских? Он, по сути дела, является единственным абхазским дирижёром, который совместил в себе и оперно-симфонического дирижёра, и хорового дирижёра. То есть это вообще редкий случай. Обычно всё-таки дирижёры имеют одно направление: либо это руководитель капеллы, либо это руководитель симфонического оркестра, ну или оперного театра, если таковой есть. Вот в этом смысле Вячеслав был очень интересной, конечно, фигурой. И действительно, у него были очень хорошие перспективы, потому что у него была такая уникальная возможность одинаково успешно работать и в хоровой капелле абхазской, и в симфоническом оркестре. Кстати, как он это и делал. Убас дцоит Ленинград иԥышәа аизырҳаразы, усҟантәи Киров ихьӡ зхыз аопереи абалети ртеатр аҟынтәи аусуразы ааԥхьара иоуеит. Аха Аԥснытәи арԥыс дхынҳәуеит аҩныҟа. 81 шықәса рзы Виачеслав Аиба аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩи адирижиор хадеи рҭыԥ ааникылоит. Араҟа иара аус иуит иааизакны 11 шықәса. Уи аамҭа иалагӡаны атәыла анҭыҵ агастрольқәа иманы дцахьан, ихы рылаирхәхьан идуу ахортә фестивальқәа. Москва, Киев, Рига, Ташкент уҳәа руахәамақәа рҿы дықәгылахьан. Иара илиршеит акапелла арепертуар арҭбаара. Апрограмма иалаиҵеит адунеи аҿы еицырдыруа Моцарти Верди рреквиемқәа. Виачеслав Аиба ҿыцны аус диулахьаз аԥсуа жәлар рашәақәа Гәдиса, Шьараҭын, Уазбақь, Аурашьа ахор инанагӡон. Убасгьы аԥсуа композиторцәа иҿыцу раԥҵамҭақәа цәырнаго иалагеит ахортә капелла. Он очень активно включал в репертуар произведения абхазских композиторов. Именно с его приходом в капеллу там зазвучали хоровые произведения Алексея Чичба, Раждена Гумба, Константина Ченгелия. Конечно же, наряду с хоровой мировой классикой он был первый, кто исполнял отрывки из Моцарта «Реквиема», он исполнял редкие в Абхазии звучавшие произведения немецких композиторов 17-18 веков. То есть это был достаточно разнообразный репертуар. Адирижиор Виачеслав Аиба изы 86-тәи ашықәс акраҵанакуан. Ари ашықәс азы ауп дирижиорк иаҳасабала аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр ахь аусура дшаарыԥхьо. Иара инапхгарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы классикатә музыка ахәылԥазқәа мҩаԥысуан. Адунеи иадырхьоу Бетховен, Шопен, Франк, Вебер ршедеврқәа рыла ахәаԥшцәа хырхуан. Ус ишыҟаз иалагоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Виачеслав Аиба аамҭала иаанижьыр акәхеит идирижиортә лаба, уи ахаҭыԥан ишьҭихит абџьар. Деибашьуан иԥсадгьыл азы. Зыфрак ар рымаҭәала изыԥсахыз афырхаҵа ианашьоуп агәымшәаразы амедаль. Когда началась война, тоже вот для меня, например, Славик, мы его именно так и называли, он для меня вообще раскрылся совершенно неожиданной стороны. Многие деятели культуры во время войны, они всё-таки ищут способ через своё творчество как-то помочь фронту, помочь воюющим, да, и это вполне естественно. Допустим, на мой взгляд, так от многих артистов, музыкантов и проку-то немного на фронте, да, допустим. Но вот в случае с Славиком всё как раз было наоборот. Он с такой лёгкостью дирижёрскую палку сменил на автомат, и он так как-то вот, ну, очень как-то вот как воин настоящий вот в этой ситуации себя проявил. То есть это не о том, что вот почему другие так не сделали, но для него это было абсолютно естественно. Не петь по фронтам, не выступать, а вот именно воевать. Ицәгьан аибашьра ашьҭахь еилаҳаны иҟаз асимфониатә оркестр аиҭашьақәыргылара. Аоркестр иацәыӡны иҟан ашәаҳәаҩцәа, анотатә архивқәа. Убри иахҟьаны аҳәынҭқарратә акамертә оркестр ҳәа ахьӡ ԥсаххоит, анаҩс аоркестр асахьаркыратә напхгаҩыс, адирижиор хадас дҟалоит Виачеслав Аиба. 2003 шықәса инаркны акамертә оркестри ахортә капеллеи рҿы аусура еилаигӡон. 2010 шықәсазы ианаршьоит Аџьынџьтәылатә музыкатә ҟазара ашьҭыхразы Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Я помню, мы давали большой юбилейный концерт. Я вот сейчас не могу вспомнить, правда, сколько ему тогда исполнилось лет. И вот я помню, что это был тот единственный случай, я вела вот этот концерт, тот единственный случай, когда композитор мог, не отходя, так скажем, от пульта, дирижировать сначала оркестром, потом становилась капелла, и он опять дирижировал, потому что и та, и та среда для него была абсолютно естественной, и тот, и тот коллектив были для него своими, родными, и поэтому никаких проблем с этим у него не было. Иахьа иԥсы ҭазҭгьы адирижиор Виачеслав Аиба ихыҵраны дыҟан 70 шықәса. Асцена иадиҵеит 40 шықәса. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, ҷыдала алкаақәа рзы. Амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Ҳалкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.